أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓad ssellem f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, nettan d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns, d wid at-itabɛan ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma d yessetma, iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Iwa ha-yi rad daɣ diwen mnuqqureɣ s iwaliwen ad iɣ ira Ṛebbi, lli ɣ nit ran daɣ sawleɣ s tneḍḍamt lli yenḍem Limam Lbuṣiri, ad fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Ha-yi dayman ɣ talluḥt tis sat, lli ɣ a gis isawal Limam Lbuṣiri, ad fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f umuddu lli imudda Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, zɣ Mekka s Bit Lquds, iɣli seg-s s igenwan. Iwa, bismillah. خفضت كل مقام بالإضافة إذا، خفضت كل مقام بالإضافة إذا نوديت بالرفع مثل المفرد العلم. نوديت بالرفع مثل المفرد العلم. Sidi Nnbi yull-as Ṛebbi ccan ikma ɣilli iɛlan. Sidi Nnbi yull-as Ṛebbi ccan ikma ɣilli iɛlan. Iɣli s igenwan iẓra ma ur iẓri ḥetta yan ɣinna. Iɣli s igenwan iẓra ma ur iẓri ḥetta yan ɣinna. Limam Lbuṣiri, ad fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna ɣ tneḍḍamt-ad izd Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, is t-yull Sidi Ṛebbi s ɣilli kullu dars imeqquren. Ukan daɣ inna Limam Lbuṣiri, ad fell-as irḍu Ṛebbi, ɣ tneḍḍamt-ad nezri, hati ar yaqlay Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, zɣ igenwan s wiyaḍ, aylliɣ izri sa igenwan, ilkem Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣilli jju ur ilkem ḥetta yan. Isgawr-t Sidi Ṛebbi ɣilli ɣ jju ur iggiwr ḥetta yan. Zeɛma iga ingr-as-t Sidi Ṛebbi qaba qawsayni aw adna. Zeɛma Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, isers-t-inn Sidi Ṛebbi lguddam-as, aylliɣ ran dis izdi. Ukan ɣikad ikrem sis Sidi Ṛebbi Sidi Nnbi Muḥemmad waḥdut. Sidi Ṛebbi yull Sidi Nnbi ar ɣilli kullu iɛdln, isers-t-inn gis. A iban ad t-inn kullu iẓr ma ixleq Sidi Ṛebbi. Ad t-inn ẓrn ayt igenwan, ẓrn-t-inn ayt wakal. Hiya ur illi ma iẓḍarn a yili niɣ d a yamẓ adɣar-ad n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣ willi izrin ula willi d-yuckan, ɣ kullu ma ixleq Ṛebbi, ɣ lmalayika ula ljenn ula bnadem. Ɣakud anna inna Sidi Ṛebbi i Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣaylli mi t-ira, lliɣ t-inn yull s dars, isgawr-t tama-ns. Inna Sidi Ṛebbi: بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Zeɛma awal n Sidi Nnbi ur ra inna awal ar d as-d-inna Sidi Ṛebbi ini-t. Aylli ra isker ur ra t-isker ar d as-d-inna Sidi Ṛebbi sker-t. Kullu ma ra isker Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ula ma ra inna ixṣṣa ar d as-t-id-inna Sidi Ṛebbi, ilmma isker-t. إن هو إلا وحي يوحى. Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, lliɣ iɣli, aylliɣ ilkem ɣilli kullu iɣlin ɣ dar Sidi Ṛebbi, yiwrri ɣilli s t-inn ikkan iɣli, yili ɣ uzdar n ɣilli ɣ illa Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Sidi Nnbi Muḥemmad ilkem netta d Jibril ɣilli igan ttma n kullu ma ixleq Sidi Ṛebbi. Ḥetta yan ur ra t-inn izri, ɣ lmalayika ula ljenn ula lins. Kullu ma nn igan aḍar-ns yiri a izri ɣinn, ra gis iḥreg. Sayyidina Jibril ilkm ɣinn ibidd, ur sul yufi a nn izri s lgddam. Inna i Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fllas: Zayd kiyyan, zri ya Muḥmmad, nekki ttmanuɣ id. Izri Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, waḥdut. Sidi Ṛebbi ira a ig waḥdut nttan d Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fllas. A isawl Sidi Ṛebbi i Sidi Nnbi, isawl Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, i Sidi Ṛebbi. Ingr-atsn bla rqqas Jibril. Lliɣ ilkm Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, ɣilli ɣ ra yili umnuqqur ingr-as d Sidi Ṛebbi, isawl Sidi Nnbi awal izwarn s Sidi Ṛebbi, inna: التحيات لله، الزكيات لله، الطيبات الصلوات لله. Irar-as Sidi Ṛebbi sslam, inna-s: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Tumma yack-id sslam sɣ ignwan i ayt wakal. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Bac sslam-ad abdda yili ar ittwaynna ar kiɣ tkmml ddunit. Ar as-d nstabɛa: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. Ukan sslam-ad bdda nttini ɣ ttaḥiyyat iɣ nẓẓul, nttan as imnuqqur Sidi Nnbi d Sidi Ṛebbi. Lliɣ dis imnuqqur, iɣikad ad d-yiwin iɣ nmnuqqur d Sidi Ṛebbi, ɣ kaygat taẓallit nna nẓẓul, ar gis ntsellam f Sidi Ṛebbi d Sidi Nnbi. Nsellem gis f kullu ma iḥtajjan sslam ɣ ismgan n Ṛebbi tabaraka wa taɛala lli iṣelḥen. Izayd Limam Lbuṣiri fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala inna: كيما تفوز بوصل أي مستتر، كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم، عن العيون وسر أي مكتتم. Ɣ yiḍ lliɣ tɣli tanbi, tiwi-t-id tasmɣurt-ay. Ɣ yiḍ lliɣ tɣli tanbi, tiwi-t-id tasmɣurt-ay. Tasmɣurt iḥḍa-tt Ṛebbi-ay, ay lliɣ tin truḥt-ay. Tasmɣurt iḥḍa-tt Ṛebbi-ay, ay lliɣ tin truḥt-ay. Aytma yessetma, qad daɣ ncad nna tseɛtad, ar daɣ taseɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ d iwen gis s iwaliwen yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-nnes d lbaraka-nnes fell-atun.